Good morning, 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 good Sa morning. morning, Henry. Pilipinas, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning po, sa Indogabon. Hello, hello, hello. It's 18, mga tugang Obogos. Kami po nagapaabot, girarinin pangamusta sa lambang member, kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock hinamungan. Inipan sa inyong programa ang Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kinig, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Sa luwas mga tugang, Mega Force Patrol, pinampanginutan ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Angel Mostaza, Karen Ala, Alar Mario, Joshua Binos, and Jomar Bien. Newsroom, News Director Mar de la Cruz, ang satuyang partner, mga tugang sa Technical Department, June Apulis. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa irman na partikan mundo. Sa Manibela, Boy Matan sa tuyang pagiriba, mga tugang sa DCGB Mobile Patrol. Ini po ang lalaking hindi ino-umaga, si Henry M. Aramon tanawan mga buwan naman ang report, halip po dyan sa luwas. Kaibaan Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa morning hearing. Ganyan pungal daw kasabay mga tugang si Paringal Armario. Paringal, good morning. Kumusta dyan? Anong latest? Go ahead. Yes, pare, good morning. Dahil na masabutan kung sagkod mo rin magsasuffer ng brownout. And southern part ng Legazpi, pasiring sa Manito. Aldaw Banggian, brownout. Gari na, Aldaw Banggian. Asod ma, Odto, brownout. Pagdidiklom, brownout. Ngunya naman na magaon, sagkod ngunyan, brownout pa man giraray. Dahil man masyado ki problema sa panahon, bago man masyado makusugan oran asin abagat, pero dahil na maintindihan kung nari na sa na ma-improve ang serbisyo kan Aleco. So saro, ang sabi inirahay na, so diyan sa may boundary kan Manito and Legazpi, from single phase to three phase, ginastusan kan gobyerno provincial, so buwis dyan sa Bacman Geothermal, ginamit dyan sa pagpapayrahay. Alagad, sagkod mo niyan, iyo man garay ang problema sa brownout. Ang sabi pirmi kanaleko, sa mga masunod na bulan, mabugtak man yung substation, igdi sa Bunker 1, ang gagastusin dyan, so efforts man ka na ako Bicol na parte kan 1.2 billion para sa total rehabilitation. Alagad sagod mo niyan dahil pa man iyan na realisar. Dahil masabutan kan mga taga Southern part kan Legazpi, dahil masabutan kan mga taga Manito, kung sagkod mo arena sana na sakripisyo kan mga konsumidores sa Aleco sa papuro palsok na serbisyo kan kuryente. Ang sitwasyon mo yan, digdi sa Southern part kan Legazpi, Alar Mario, DCGB. Salamat Paringal sa report. Hali dyan sa lawas. Kasuhapon nga ni, para nag-uran kima ko sa Gununon Junior, puminares paros, biglang nag-trip up sa kuryente. Nasa rong ako kasuhapon, mga anong oras ito? Mga launag alas 12:30, mag-alas 2. Grabe, makusugon sa oran, puminares sa kuryente, 2 beses pati. Are, paano daw yan maresolveran? Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, Vice Henry. Ipipindinti na kan Kapitolyo Provincial ang mga pagpao sa masunod na bulan ng mga asistensya sa mga barangay. Tatakod ka nagraraning barangay asin SP election sa Nobyembre 2. Iyan, depende na pag-araman niya to sa ipinaluwas na office order ni Governor Rosal sa Barangay Facilities and Services kan Kapitolyo. Kung sa insusog sa surat, magpuon sa petsa 18 kan Setyembre
na mapuon ang election period tagkod sa dos na election ka Nobyembre, wara nin ipoprosesong request ang opisina para sa mga asistensya asin pangangaipong kagamitan ekipahe kan mga barangay na usually pinagtatao kan gobyerno provincial kan Albay. Mantang ang pagtundugo na kan probinsya sa pagtao kan asistensya sa Setyembre, nakaangkla iyan sa seksyon numerado 261 kan Omnibus Election Code sa resolution kan COMELEC na dahil ano man na disbursement asin na paggastos kan government fund na gigibuhon ang mga opisina kan gobyerno sa laog kan pinagbabawal na peryodo kan eleksyon kung kaya tanganing makalikay ang presenteng administrasyon sa violasyon kontra sa mandatong inikan COMELEC dahil nin asistensya sa barangay na ikukondisir ang gobyerno provincial kan Albay puon September 18 hasta Nobyembre 2 kaining taon. Karan ala, Salamat Karen sa report. Basta Morning, Henry M. Tuloy-tuloy ang mga balita. 20 makalipas ang alas 6:05 pagkaaga. Nasa linyaman po si Angel Mostaza. Ano kaya ang latest dyan? Mga tugang may kinaraman sa baretang mainit. Digdi po sa Morning Hirit. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Angel, good morning. Anong latest? Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayong mga panantabay. Sa mga dugang tapang barata, hinagad ni Legazpi City Police Station, Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ansel Tagpag Jr. sa mga kapitanes di barangay na i-utilize ng VP Henry ang silang mga barangay tanod na magiging katuwangan kapulisan sa pagronda asin pagsiguro manin seguridad sa mga Legazpeño asin sa publiko. Ini matapos VP Henry na ako unitagtag na medyo turos itong seguridad na nilatag din sa may parte kang barangay Tula-Tula dyan sa Old Albay District kung kaya igwan nagkaigwa VPN rin incident in harabasan dahil sa distansya man kan sa ilang mga beat patrollers na distansya doon in Maray as in dahula ang sakop ka ini. Sinabi ni Tagpag VPN rin na kung ana mga barangay tanod ana makaging katuwang ninda as in magtutuwang naman sila para pag-aroron sa tuyang palibot mas makakagian-gian ini as in mas mapupugulan ang anuman mga pangyayari di sa Legazpi City. Sinabi ni Tagpag kung ang mga barangay tanod kung napadagos mo ng sendang inspirasyon sa mapailaram ang mga inis sa sendang mga seminars as in training kasabay pa sa katapos ko sa Navipedri na katarungang pambarangay as in crime prevention awareness lecture sa mga barangay tanod kan na barangay Kabaangan West as in barangay Peace Action Team naman kan barangay Bagakay Legazpi City kung sintatuyuhan man kay ni Henry na ma-equip nin kaaraman ang mga barangay tanod kung paano ang gigibuhon sanganing mamantinir man ang seguridad as in katrankiluhan sa ilang mga respektibong barangay. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, halos ito ay ang TYZ Enterprise din sa Barangay Oro, sa Legazpi City, Angel Mostaza, District 7 News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, naman kita kay Jimmy Nasalitan sa tuyang Chief of Reporters. Jim, good morning, Jim. So, BP, maray na mauran-oran na pagkaaga, malipot-lipot sa mga dagdag niya tong bareta, nagkondusir nin surprise inspection si MDRRMO Chief Noel Ordoña Canpiuduran sa mga barangay para hilingon ang mga spillway, ang kalinigan kan mga ini, mga kanal, dahil sa tag-urana kung mga malinig na karilinigan ang mga ini, sa ibong kanharos kagulpi bagangon yan ta BBP, ani pinagbababang kasuguan kan gobyerno sa paagi ng DILG para sa mga katuyuhan na mantiniron an kalinigan, purabir pa an paglaog kan mga taguran tayo ang kausa kan mga pagkabarakan mga agyan kan tubig, pagbaha
and sa kabilugan, maging malinig ang mga barangay. Mhm. Iba-ibang mga programa, proyekto ini ta BBP. Ang mga napipili o nakalista, iyo ang may pigkukubrang ayuda sa gobyerno. Aha. Iyaon ang barko, barangay road clearing operation. Iyaon ang tupad, tulong sa mga ugakon tulong sa mga ugakon na persona at donasyon. Oo, talaga. Iba na. Magkano Iba na. Ah? Magkano Gusto sabihin nga, tansa tulong sa Tupad. mga ugakon na persona at donasyon. Tulong sa disadvantage. Ano nga rin sa tupad? Singawan. Iba man. Iban meaning dyan. Iba man di. Tulong Sarap tulong ang sa gano'n. mga ugakon na persona at donasyon. Iba man di. Kasi man kasi pa ng salbatan ang iya. Ah. May purpose. Ah. Apo irakan, igwa man ang ibang barangay programa. At tulong ang panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced worker. Tupad. O niya sa ibang barangay, yan okay sa ibang barangay. Ah. Sa ibang barangay na na-discover ni Sir Noel, Ordoña, iba man ang nining, tulong niya sa mga ugak ko na persona at donasyon. Ay, inda. Yaka, paano mo niya ko yan mapatunayan araw ka na tulong mo sa mga ugak ko na persona at donasyon? Oo. Naabutan ni Sir Noel Ordoña, Oh. sarong dahon ngayon ay ki Talisay. Oh, ano? Talong persona ang nagtatabang na maglaog sa daspan. Jimmy, baka ang talisay, gariban ang daong kadakula anahaw. Sabi ni Sir Noel, dinongawan ni Sir Noel Ordoña so kanal, si spillway, pinarikturan, abanan basura. Loko man Yun siya na ngayon ni discovery, Noy. ade. Bako man yan, tulong niya sa ugak ko na persona At at donasyon. Salbatana ka, Jimmy. Paulok mo naman ako na. Talagang kakaiba baga. Tama si Ate Claire Castro. Yan nga mga tupad, mga nagpara picture man sana. Tapos maaralin na. Yata, maglibot ka, maski kita, maglibot kita. Kung may talagang solido dyan na malinig na barangay, nasurusaba doon, may barko. Sinot nga ni Baga, lila po sa nadaso dahon, sabi ni Kung Didi. Congressman Didi. Lila po. Rilalapuan man sa natanganing iguana naman in pipicturan sa masunod. Grabe ang discovery ni Sir Noel, sarong dahon, nagkatuwang sarong das sa nailag sa das bansat duwa. Nabutan niya. Sarong daon ki Talisay ngayon. Baka Tulog Jimmy, personang baka Jimmy, so daong kang talisay, Jimmy. Duminukot man kay Maray sa daga, kaya pigikit-kit, igon mo nga nagatarabang-tabang tulo. Imagine mo Pirang daw dahon kang talisay. Siguro, sarogod, may samod, pagkapot kandas pa, sarogod, para sapo. Inda, pilyong Sir Noel, Tulong sa ugat ko na persona at donasyon. Ay, inda. Ay, nako. Sa Sabado nga iyan, ang barangay Kaliniso na iyan, ang barko. Saan ka nakailing na pati sa barangay? Igwang barko. Pero malangate. Hindi na talaga the best sa Pilipinas. Yaw talaga sa tuya ang gabos na, de. Oh. Yaw na Tapos talaga sa tuya ang pagtaralikod, gabos. malangate manggila yun. Oo. Kita ba ka ito, bako man sa pagambog-ambogtan, iniba kita ni Madam Duman sa Singapore, Iyo baga. sa Malaysia. Duman, sarong palitada, sarong senior citizen sa nabaga nagalinig. Ayo nga ni. Sarong senior citizen, mga retired baga na ito, na nainggibo na nagsusunag, nagpipensyon.
Ang part, sulo niya na pinaglilinigan. Oo. Digdi, sa Pilipinas, sarong barangay, ang naglilinig, sarong brigada ng mga miyembro kan, sarong miyembro kan, Ay, inda. tulong sa mga uga ko na personang Pangyayari sa maabakan. dati isang kapalibutan sa bagaya o sa mga atikan, bakan, mga ayam. Oo. Mm. Yun, maglibot kita dahil maski at tulikuan yun tunay na mga istorya na nakakanto sa tuya. Maglibot kita kung mga nagpapararirinig yan, oral daw, so Sabado, maglibot ka sa mga barangay kung malinig talaga ang barangay, kung dahil ki mga ati, ki mga bakan, mga ayam, siniba pa. Mm. Ayaon man ang nagdaririnig, naka-uniforme pa ang iba, sarong dahonin talisay, tulo nagatalabang. Oh, inda. PYC Enterprises, Mm. metal detector, hanapon sa si Raulin Marisa Calio, Metal Urusay. detector sa dahon. Metal detector, gamitan na niya. Dapat nga ni ang kapitan, igwa lamang dyan, iyon na membrentera, may so, bukilya bagaya, sound system, napudkan, so, Mm. arog kaning so, ang nakakabakal nga ni an pandesal, so mga naglilibot baga, Yeah. pandesal, at pandesal, mainit pa, Mm. Mm. pero sa barangay Lugudwara, aral daw sa mga barangay, Oo. pandesal, malunggay, pandesal, mainit pa. Mm. Malang kusog. Pero sa barangay, ura. Mhm. Jimmy na salita di si JB niya. Salamat, Jimmy, sa report. Ali po dyan sa luwa. Siyan po ang mga baretang mainit, mga tugang ni Jimmy na salita. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Yan po ang mga pangyari, mga tugang sa tuyang kapalibutan. Nako, ano ba yan? Alas 5, oy, falat ko na. Good morning daw sa mga parantabay ta. Sabi ni Madam Milindawi. O, kamo dami ng mga parantabay. Sa tuyang programa, Madam Milinda, good morning. At sa kabos daw ng mga listeners, no? Madam Milinda Win ng CMD. Maray na aga po, ha? Didingani sa Ginobatan, 3rd District whole day brownout naman. So 10 pesos nindang buffer stock. Dain ang report. Kung natapos na yan to, warang report. Yan nga ni. Hanapon yan. Haranapon ta yan. Mga tugang sa maabot na daw. Good morning. It's nice to hear your song, Kaduratan mo. Yan, alright. Sige. Another reaction. Good morning, Tabi. Sabi ni Benji Dapugi, pa-shout out ngaya kay Madam Amada Esplana. Benji Dapugi, yan. And Ophelia Maravilla. Yan. Good morning. Tabi sa mga dating empleyado, as in empleyado kang City Treasurer's Office. Hindi po mga tugang sa Legazpi. Good morning. Sa Taisan da kasuhapon daing ilaw. Inda ko niguan nangon yan, ha? Inda ko niguan nangon yan mga tugang dyan po sa Barangay Taisan, ha? Pakitext daw po ni daw kung kinayo na kamo dyan kuryente. Mga taga Barangay Taisan, ha? Legazpi City, kung kumusta na kamo dyan. Good morning! Sabi kan texter ta, pa-shout out po sa Hiraya ni Prime Water. Magpabulos man sa right side kan Pag-asa, going to Banyag, 4 days nang daing tubig, wala man lamang anunsyo. Yun na nga ni, Dahin na. Dahin na kayo, narabo na kayo, gano'n din naman na deliver mga tugang so tultul na trabaho. Ay, nako. Anyway, may mga pangako sindakaan, mga nasa pipeline para databi ayuson yan, ha? Sana po maapudanta si Moses Nintabang, hawiin niya ang tubig, baha, palaog ta sa trabaho. Okay. Pwede man. Ipangadji ta, mga tugang na What's going on? kung paano mapagaray, excuse me, not na habang nag-uran, pero dapat like magparapauran tabi. Usungon yan ang mga surusi po na
O saan mga sarusipon mo niya? Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang aramon tarawan mga headlines in the morning. 5:37 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines mo niyan, pensyon sa Minilab sa primerong aldaw kan budget hearing sa Kamara. Oh, aha. 2027 budget na kusa ng financial plan kundi strategic investment sa Potoro, Kanasyon. Office of the Vice President, Disbursing Officer Gina Costa, kinumpirmar na sinugosya ni VP Sara na itao ang 125 million pesos na confidential fund kay Colonel Raymond Dantolachica. Singil sa kuryente ngayon na Agosto, piglalao man na maitaas dahil sa aumento sa transmission rate. Senado pigadala naman ang pagkondukta ng pagdangog kada Sabado. DBM tinemutika na may leadership fund sa 2027 national budget. Salary increase sa mga empleyado kang gobyerno pigadala na. Prosecution kay mapatanyong sa pigsasabing PBBM Sara closed door meeting. VP Sara nagsangat ni kaduang perjury complaint kontra kay Ramiro Madriaga na nagpamigbig na bagman kang Vice Presidente. Sampulong algaw na service incentive leave sa mga obrero proponir sa Kamara de Representantes. Bayan Chief Minister Ambus dahil makakapekto sa parliamentary elections sigon sa PNP. Bantang Comelec nakatutok as nakamonitor sa insidente ng pananambang sa sarang opisyal sa Barm. Yung video mga eleksyon ng pagkaga at dyan kan PYS Enterprises hanapan sa Minister Mrs. Rahulan Marisa Calio dyan sa Oros at City basta radyo ay PYS niyan 24/7 konektado ka mo sa inman sa mundo. Sa News Bay, Dr. Sid Mardela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mar, sa mga headlines. In the morning, di po mga tugang sa tuyang programa. Sandali lang taapodanta daw ang pag-asa no kaya ang may maraot bagang panahon, may low pressure bagang na monitor adi. Kaya lang gari harayon man ito sa tuya, ha. Tabi ito daw sa Northern Extreme Luzon, ha. Extreme Northern Luzon. Kaya daw tanagring ang pag-asa. Aramon taduan mga latest dyan sa inda. Pag-asa Legazpi, good morning po. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning po. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP Henry. Good morning. Pero umahon si VP. Nata man. Inda. Asaro pa sa nang si ringan suminim bagkatulos, kitak mamutulos ang cellphone ade. Opo. Kapot ko man ng God. Ano? Pigabangan. Kapot ko ng Pigabangan mo na sa apod ko. Amo na po. Basta pag 5:30 to 5:40, Kapot muna. tiga expect ko na. Basta na daw. Tayo saga, iba naman ang style kang bagapon. Oy, kamusta ang panahon ta? May kamugtakan pa? O dahil na? Igwa pa. Tiga pa, maguna ko na ng kamugtakan ang panahon ta. Sige na po, order ka na. Anong latest forecast? Go ahead. Apa, maray na aga po sa Gabos para sa tuyang weather forecast ngunyang petsa 18 ng Agosto aldaw kang Martes. Ang southwest monsoon or ang paros kang habagat ang padagos na nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Masahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran, masin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa bilog na Bicol region ngunya na aldaw. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa timog sulnupan ang iiral na may katamtaman sagkod sa makusog na pag-alon nin kadagatan.
Agwat ng temperatura sa maghapon, tigatayang maabot ng 25 to 30 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, igwa kitang tig-monitor na duwang low pressure area. Ang saro ay nasa distansyang 1,140 kilometers sa sirangan ng Northern Luzon. So, ining LPA na ito ay may halangkaw na tsansang mabilog at maging saro na bagyo in the next 24 hours. So, saro tapang tigmo-monitor itong LPA na nasa 295 kilometers sa west-northwest ng Lawag City sa Ilocos Norte ay may medium chance naman or katamtamang tsansa na maging sarong bagyo na susunod na 24 oras. So ining duwang LPA na ini ang nagpapakusog ng habagat na yun nga po kasalukuyang nakakaapekto sa tuya at i-expect natin na sa mga susunod na aldaw ay itong habagat pa rin ang magiging prevailing weather system ka. Bali, yun po sa tuyang forecast. Tali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruivivar po. Dahil man ito magkaka-apekto sa Pilipinas na dawang low pressure, tabi, pag na-develop ini? Opo, pero so effect nindra, Igwa. so itong habagat, amo ang maka-apekto, bako man so LPA or so bagyo mismo. Ayun, oo. Apektado kayo ng Bicol, Opo. So, gari ikog niya ngaya, so gari ngaya, so, kanya, alingahot niya, ade? Amo po. So, may chance ang ma-develop? Ay, halangkaw ang tsansa. Alang kawan chance ano? Iga pa daw kay bang chance ang ma-develop? Ay, igwa pa. So, saro na LPA. Tragil pay ko niyan. Dua de? Dua po. Opo. Dua. Okay. Sana dahil ng ikatulo ayo. May pig-monitor ka bang ikatulo? Ay, wara pa man. Para Muna. Pigi. Okay, sige Miss Alexis, salamat. Sige po. Salamat on. Alright, yan po ang latest mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Hali po kay Alexis Rivivar ng Pag-asa. Alam ko na. Hello? Huwag mong subukan ma-develop. Ano? Sabi ni Digong, huwag mong subukan ma-develop. Masisira ang buhay mo. Hindi lang hindi masisira. Ano? Bagyo ang darating. Bagyong na. Nagkakamis man mga statement hindi kong paminsan. Ade? Ayaw baga, pupulutin ka. Sabi niya, pag bagyo dumating sa'yo, pupulutin ka kung saan. Pupulukot, pag tinamaan ka ng bagyo. Kaya, Mm. magreparo kang girl warning. Iyo. Dahil na ma-develop ta, difficile. Nabantayan niya permiso ko cellphone eh. Pag between 5:30 pa lang and 45, kapot-kapot niya permiso cellphone. Ay, matali nagdadango ka na. Kaya nga ang gibuhong ko sa aga pare, apunan ko mga 5:15. Ang gapod ka sana. Huwag mong subukan. Ayaw nga, angan tayo tawag lang naman. Wala naman. Kaya sa aga, ang gigibong ko sa aga, apunan ko 5:15. Ale, Ayaw mo na nga. testing on ta, testing. Difficile pag na-develop, lalo kung colored. Color, bilipis. Okay, sige, Migo. Salamat. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit. Ngayon pong aldaw na ini, agad ko na yan dagdag kaaraman. Kasi sa lang yung introduction mo. Kunin po ang dagdag kaaraman, ngunyan pong aldaw. Aram daw nindo mga tugang kung anong pinakamatagas na parte kan kalawas ng tao.
Gayon yun, ang araw mo gayon yun, so pinakamalumoy. Are, tato, research naman ang kung ano ano nga ng English kang malumoy soft, di ba? Sigon sa informasyon, mga tugang na sa tuyang na-research, ang pinakamakusog na parte kan lawas kan tao, iyo databi mga tugang an sa tuyang panga. Muna yan. The strongest part, mga tugang, of the human body depends on how you measure strength. The jaw has the strongest muscle by weight. Kaya pala yun, maski bibungag-bungag ang tao, ang panga, yun databang pinakamakusog mga tugang na muscle kung timbang ang pag-ururunan. Kaya palang pagbibungag ka dyan, maski garmakusugunon ng bungag, baday sa nanaraot na sado, Ang thigh bone, mga tugang, is the strongest in the skeleton. Yan. So, mga tugang na lang ta, hindi po sa tuyang legs, yung man databang pinakamakusog, mga tugang, kung pag-urunan ta ang skeleton ng tao. As in, ang heart has the greatest endurance. Ang puso tabaga rin, nagpupundo, di ba? Ang puso tada, mga tugang, iyo man databang pinakamatindi na makusog na mag-function. Dahil lang po tayo yan, dahil man po nagpupundo. Iyo man ang dali. Na kung pumundo na ang puso mo, may problema na kita. May problema na kita. Yan naman da ang mga tugang ang pinaka-soft na parte ng lawas ng tao. Yan. Ilan sa tuyang pag-iristoryahan pa. Tangani mga tugang na masabutan ta. Kung ano ang makusog, as in, kung matagas, ano man ang maluya. Yeah. Siguro sa informasyon, ang pinakamalumoy na parte kang lawas ang pinakamalumoy na parte kang lawas kang tao, depende da tabi yan mga tugang sa tuyang lawas. Sabi, the softest internal organ, mga tugang, is the brain. Ayun. Sayan databi, gari, ang kalumuyan niya, gari pareho kang tofu. Yan baga, ano ang tofu yun sa Bicol? So, ano nga na po yan? So, bidsip mo, yung pingakaon to baga dyan. Or gelatin. Arog databi kan ka-fragile, kalumoy, mga tugang, ang utak nin tao, dahil ang databi sa pigaapod ng iskal, dahil pigaapod na cerebrospinal fluid. Ngayon, minaproteher ka ini. Sa mga external organ man, mga tugang, ang pinakamalumoy databi na parte kan sa tuyang lawas, iyo databi ang earlobe. Earlobe. Ang sa tuyang talinga, ang sa tuya databing talinga, na ang skin na yaon po sa talinga, iyo databang pinakamalumoy na parte kan sa tuyang lawas. Ayun, niya pala niyan, ang sa laog, ang pinakamalumoy puso, sa luwas, iyan databi, mga tugang na partikan sa tuyang talinga. Yan po ang dagdag kaaraman, mga tugang ngunya na aga sa indong programang Morning Paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Yan naman ngayon ang pinakamalumoy na pinakamalipot na parte kang lawas kang tao. Oy, padingdan, maray na ang katabi sa imo, padingdan, balana, Paningit sa Morning Hirit. Nagpasiring ako dyan sa Santo Domingo, namit-bidan ko ng si padingdan. Padingdan, ara mo padingdan ang pinaka malipot na parte kang lawas kang tao. Padingdan, tayo ni si padingdan, teacher ini, tabi, public school teacher dyan sa, Santo Domingo Central School. Alam mo padingdan tabi ko nung pinakamalumoy na parte, pinakamalipot, ano mo padingdan ko nung pinakamalipot na parte kang lawas kang tao? Ngipon tabi padingdan. Anong yung pig-istorya mo dyan, ang pinakamalipot tabi, na parte kang lawas kan lawas kang tao, ngipon. Aram mo tabi, kung nata. Nata ngayon, iyan tabi nag-yelo. Hello? Excuse me. Hello?
Morning. Good morning. Good morning, amigo. Duman tabi sa pinakamatagas na party. Ako duman o yun. Ako selling, kumina kahit naisipan kang iba. Iyo, ka nadadangog ko pero sa mga gugurang. Matagasong yan, aliman pa. Ako yun. Ang pinakamatagas pa rin. Payo pala. Ika nadadangog lang kayo. Pipaulok mo naman ako Pati nga ni so lola ko, nataraban ako kan. Ngenoy, matagasan ang payo mo. Hindi ba ka? Kaya ang pinakamatagas pa lang pare. Ang pinakamatagas pa lang, bako ang pangaso payo. May sarok pang matagas. Ah. Dito. Ano? Pero ini-applicable lang sa mga, ito bagang mga kamote drivers. Kamote drivers? Oh, ano? Ano? Oh. Matagasan sa indaliog. Iyo ba? Aram din kang saraan din ibunin. Dahil labang minakiling, duro-duro ang iling. Ikaw nga akong one time na binasundan ako na bukas sa pinto, nag-U-turn siya, bukas sa pintuan niya. Fortuner? Bukas sa pinto. Araw mo pa rin ko sa nag-U-turn? Sa kadakulan kan traffic, dyan sa may hampangan kan Sintagin sa Academy. Dyan siya nag-U-turn. Dako, nangyari man lang ako. Dahil naman nakailing sa kuwi sa buya. Ay, hindi. Sa pinakamala mo EBT, so pinakamala mo ibagang internal. Ano? Yun ako duman. Uyon ka. Duman na utak. Utak. Ang kabi, kissing point, si Ruben. Ang patali yung kami na analisa. May deep lang akong papaukod sa imo. Sige daw. Excuse me. Ano ko na o kaibahan kan mga boomers versus millennials sa Gen Z. Oh, kita pa rin, boomers kita, di ba? Boomers kita. Boomers kita. Ano ka, boomers? Yung boomer ako Baby boomers ako Oh. Boomers kita. Oh. Kaibahan tabi kan boomers tsaka millennial and Gen Z. Ay, tulo, ade. Di ko kabisado. Di ko nataik ano sa iling mo. Sabi bagadaan mga tambay. Mm. Marami pa ngayon mga boomer. May Wonder Woman. Ano Iyo, so yun si ano. So, millennials muna. Ang mga millennial ngayon sa Gen Z, nagwa-wonder kung woman yan. Salmata na kalatuson. Tagago dyan naman. Good morning. Bang joker ini. Ayun na, mga tarawayo na lalaki ini. Ang boomer baga, so inaki na 70s kayo dyan, arugaan. Millennials, kan millennials da, igwang Wonder Woman. Ngunyan da, so mga Gen Z, boda, mga millennials. Nag-wonder, ano ngayon? Wonder Woman. Ayun da, magbo naman ako ngunyan na aga. Hello pa de. Morning. Ano ang panahon ta? Kwan pa rin, medyo marumirom tam. May nagde-develop, may igwa kiharayo na maraot na panahon na ano yan, ang ano sa pun kayo to? Wala lagod sa isip ko. So, low pressure. Kawa sa iba mo yung para-isip mo. May low pressure. Ano nga nito sa meaning kang LPA? LPA. Alat ko na tayo, search ko pa rin. Ano to? LPA? LPA meaning, alam ko na, LPA. LPA meaning, ayan ko na, madali rin sana ko dyan, arapon yan. Low pressure. Low pressure area. Pero, may ibang meaning ka. Ano? Love pressure. Iba man kita mina-arresto ng mga maedad na ano. Iyan siya sabing madidevelop. Love pressure. Love pressure. Pare, sa tanang buhay ko na ako may agom na, yan ang pag-iingatan ko. Magpo na ka na ko ng gad uminagom. Iyon ang gad ang pag-iingatan ko. Hindi ako mapalaog sa arog ka na bagay. Ngata ka ni. Abo ko nga ni. Ngata.
Takitang may mga agom na dapat, dahil kita kaan mag-involve sa mga aruga na bagay. O kami pala, kaming may agom na, dahil tayo pag-intra. Awin na. Ano, basta ako. Baka ma-develop pa baka ma-develop, baka makusugo na bagyo yan. Diba? Kaya nga natatakot ka. Kaya natakot ako dyan. Ay, Ha? natatakot ka. May gibo yan. Basta, Anapon nga na company, anticipation. Anapon ka, kung sa kuan, dapat proactive ka. Dahil mo pa nagigibo, pig-forecast mo nang dapat dahil mangyari. May depensa ka na. Bye-bye. Latusong pwede. Good morning, Sir Henry. Ay, ito, ibang klase ini Ay, palagong ko muna si Joshua. Sabi niya, good morning po, Sir Henry. Crush na crush ko ang aking nailing mo. Ay, nakong fight mo iyan. Pipay skwila ka ko, anong pag-iisip mo na? Pipay skwila ko, anong pag-iisip mo na crush mo ang professor mong sarawayon ka? Ito crush ko po ang sir, good morning sir. Crush ko po ang aking professor. Kaya lang po may asawa na. Wag kang ganyan. Kung may asawa na siya, di pwede man. Pero Raymond, stoy, ikang sarawayon ka, ano yung texter? Ano, kababae ka o lalaki? Sige daw. Ano yung texter? Babae o lalaki? Dali na, malases na Manapiga pa eskwela kang ina mo, kung nagkairisipan mo, ang gibohon mo, mag-concentrate ka sa pag-eskwela mo, tayo ng futuro mo, bako na kung ano-ano nagkairisipan mong sarawayon ka na. Baykaan bago para gibo iha. Ay babae, girl da siya, girl po ako. Kapag gigibo mo na, day ka daw ka iyan, maray ko na kung maging professor mo, taday ka sa kong mako Natagay-crush na ka, ayan sana. Seriously, iha. Huwag kang ganyan, ha? Ang ibuon mo, tapi ka pa, eskwela kang ganyan kan parent mo, iyo dapat iyan, sa imong asikasuhon, ha? Mag-eskwela. Sa totoo lang, ako nga ni, de pa akong binagsak na estudyante. Pag ako mata o failing grades, Diyos ko, garang naisip ko sumagurang. Kung anong sakripisyo kan magurang para magpa-eskwelang aki na sana. Yan ang naisip kan mga estudyanteng iba ha? Yan ang naisip kan ibang estudyanteng iba. Kung gura magsakripisyo ang mga magurang para mag-eskwela. Tapos iga pa nagkakairisipan mong sarawayon kang aki na ini ining texter tang ini. Are, wag kang ganyan ha. Concentrate sa pag-eskwela. Tumapos ka nin tol-tol. Sa bagay, di man ang pwedeng mabawalan. Feeling yan. Pero di mo lang pag-ibuhon. Ang gibuhon mo, umiskwela kang tol-tol. Ha? Kaya pa-eskwela ka, ano yan? Kaya nga kan ako ano yan, pag may estudyante ako kahit na gari bagsak, ikaw rin muna, mare, dili. Ano po, sir? O ikaw, unang grade mo, failed ka. Gari ang midterm mo, ang finals mo, gari bagsak ka, unan mga naging kwan mo. Ayusun mo, ha? Ayusun mo, unang dapat ayot. Titawang kitsan sa iyan, ang makairak, magurang na nagsakripisyo para mag-eskwilan mga aki. Ha? Okay? Pero pag di na talagang kayang hiloton, saka na, di ba? Good morning po, Brigada, dahil kada aldaw po may monitor ang radyo nyo ng presyo ng sira. Okay. Sige. Good morning, Tabi Henry M. Arog kan lamang an pakulo ko pag-aga ta maugma para dangog mo ako. Kiligon ako sa imo pag nadadangog taka. Kaugmahon kang paradangogon, Henry M. Ay salamat po. Good morning, sir. Nagpalaluya-luya ang luwas kang audio nindo sa radyo. Napano daw? Ha? Good morning. Okay lang magka-crush ka, gawin niyang inspirasyon sa buhay niya. Ay ayos man ang tumbok ka ini.
Okay lang magka-crush ka, pero gawin mong inspirasyon. Good morning kay Manay Agnes Mape. Dain mo na daw siya pig shout out, Sir Henry M. Oy, Manay Agnes! Diyan sa Santo Domingo, si Manay Agnes Mape Mananggad Adi. Sa Kalayo kay Santo Domingo Albay. Good morning sa mga friends tapalan dyan sa Santo Domingo. Dahil ako nakakadyan sa... Ay, nagdyan ako kan Sabado ako nagdyan eh. Kan Sabado, Tabi. Good morning, Tabi Manay Agnes Mape. Diyan po sa Santo Domingo Albay, Kalayo kay Santo Domingo. Buda, kumusta ang kupalan sa kuya na amig dyan. Si Manay Agnes na Gulifardo. Manay Agnes, kumusta ka na? Manay Agnes Gulifardo, buda si Manay Agnes Mape. Yan. Ade, good morning. Dahil ko na ka muna iling na duwa. Yung mananggad. Aloy-aloy na. Sige po. Pag may time ako, mabisita ako dyan sa Indo. Medyo busy-busy lang. Busy-busy yan lang ha. Makonsilo ang report ni Jimmy. Totoo man talaga. Pero di lahat na nagtutupad ay di tumutupad. Meron namang tapat. Iyan. Very good man ang hugot mo Salamaton. Ay, inda. Good morning. Kami nga niligay sa Villa Maria Travesilla. Dahil lamang kuno arin makakabulos ang tubig. Good morning, Tabi. Kahirak man ka residente na may electric water pump na mata na 2 tamada mo tubig. Tanawara ang bulos pag 6 AM digdi sa hamong barangay. Ano ba yan? Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning, Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tapbay. Joshua, ka nag-eskwela ka pa, may boyfriend, may girlfriend ka? Igwa. Ay ako magkabaliktad kitang duwa pa lang. Ako nag-girlfriend ka na ako nasa college. Bakit? Magasto ang pag-draw date kang panahon. Buda, gusto ko talaga, magkatapos ako, tahali kami sa pagtios. Aha. Oo. Kaya ako nag-girlfriend ka na ako nasa college eh. Pati ako, high school pa sana. Ika, ano ka? High school pa sana. Igwa ka na? Hanggang sa kunyan. Ay, kaya pala durat ka. Sarong tao man sana? High school hanggang ngunyan. Sarong tao ang naging girlfriend mo? Oo. Ang uhuon mo gari sa ngaw, noy? Aha. Gari, sangawaan sa imong tatango na. Ako maski high school talaga, alam ako naging takuton ako sa babae kay ito nata daw. Hanggang ngunyan, takuton ako ng God. Lalo nang may agong na. Aha. Ano? Magkatakuton kayo magpara-draw date kang panahon. Magasto kang panahon. Ikan ma-date, ikan magpakaon, ikan pagabos. Ta siyempre, gentleman nga ni. Kunyan ugaring bagada. Ang pag-date dango yan, sharing na bagada. Yes, correct. Mabayad ka mong duwa, banga-banga ka mo. Grabe naman Kaya sa akin, kapag para ulokan ako na, ang pag-date mga dadi nga may banga nga kami kang bayadan. Nga ko, kaniguan, tayo nga yan. Sabi ka, naki ko. Kaya nga ko, Noy, kaya pala nga ko, iba-iba ang tirada mo. Okay, sige, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya kong pareta, bako na siya na bastang habagat, baha, bagyo, o kawanin balon, ang nagiging rason para mapinjinte ang dalagan kan pag-eskwela kan mga estudyante. Kundi ngunyan, dahil sa papuro palsok na supply ni na kuryente dito sa probinsya kan Albay, nagiging rason naman ini para magkaiguanin mga suspension of classes sa nagkapirang mga lugar dito sa Tuya, ehemplo sa munisipyo kan Daraga. Kaya sabi BP Henry, half days na naman na klase sa nagkapirang mga barangay sa munisipyo kan Daraga dahil ini duman sa scheduled na power interruption na ipinalawas kan Albay Electric Cooperative.
Kasod na kaya BP Henry, sinuspindir ni Mayor Vic Perete ang face-to-face classes, partikular na sa Barangay Banyag, Tulyat, Bungalon, Busay, Pandan, Lakad, Malabog, Bojao, Alcala, Salvacion, Asena, Niisi. Alas 12 nin Odto, nag-urulian sa mga estudyante, susugduman sa pinalawas na face-to-face class suspension sa lokal na gobyerno. Oo. Naging rason kay ni BP Henry, so scheduled power interruption nga ni Nakan Aleco, na ang rason man, yung itong double circuit distribution line construction, Oo. hali sa Banyag Candaraga, pasiring sa sentro Ilawod. Ang apektado kay ni, iyo so Washington feeder to. Nataman ta kay po na para din kuryente day pag magklase. Iba na ba kaya ngunyan BP? Natama. Dahil kaya ang alingahop, Kami nga ni kampanaw na biyo na nag-arik-arik ang init. Nagkaklase kami. Di dara pluso na ang liog mi habang nasa classroom. correct. Sumay Correct. kami ka ito. Sige ang kakayab sa habang nag-leksyon sa mo. Dara ko lang patang abani ko. Sa abani ko bagang sa anahaw. Aha. Oh. Sabi kan teacher Kasod mi mga ka ni, ito. pagkabaura noon. Alam mo ka ito si attorney Guyena ka ito. Teacher mi sa taxation. Pag mainit ngayon panahon, di ka magparahiro. Kapag naghihiro ka ngayon, nag-exert kang energy, kaya nadapluson ka. Correct. Oo. Buda ngayon, pag ngayon magparakayab, gimakaskas ang kayab mo. Kapag nagkakayab ka, baga ma-energy kang pigigibo. Di ka nadapluson ka. Oo. Ngunyan, grabe. Teka sa magiro-hiro. Nagkakalabaghiro. Okay ba yan na mga araw ka na suspension of classes? Tangani na, ano yan, pag baka may, sobra kaya bagang init na ngunyan? Ang piga po na heat index, baga? Okay. Kaya sa ngunyan BP Henry, nakadagdag na sa rason sa pag-suspend ng klase, pati ang puro palsok o mga scheduled na pagpalsok kan kuryente digdi sa Toya Salbay. Joshua, i-text muna si Doreen Abilinde. Roger, BP, nabasa ko naman so... Sabi ni Manong Rick, kumusta nga ya pibor sa kasubang gida, biglang nag 8,000 plus, so SO2 emission, hal isa 2,000. Alas 10:30 ka sa banggit pinalawas so advisory. Nalumin ang kawo noon. Naglang BP Henry, hali sa puro 2,000 lang, biglang nag 8,000 na naman. Nako. Ang sabi ba kan T-Box, pag nagdalang ka ang sulfur dioxide emission, ibig sabihin may magma na sasakat pa ibabaw sa bungangakan bulkan. Ang tawag BP, sabi, sinisto rin abilin di kan T-Box. Para sa detalye kaya yan taon-taon, bata binaba na sa alert level to. Gusto ko na nga ni magsakat duman sa mayon, tag gusto ko magduman na magpapalipot-lipot lamang, paros-paros, di ba, rin pwede pa. Mga sa mayon is Skyline Resort baga? Bawal pa? Bawal pa? Okay. Okay, sige. Anyway, BP, yan ang dagdag na storya. Josh Romino, DCTV. Salamat, Josh, mga sa report. Ang baretang alas 6, masunod na. Makalipas lang kan mga patalas. Radyo Palagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6, G's. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Digdi po ko yan pong aldaw nin Lunes. Legazpi City Mayor Hisham Ismail nangapudan sa publiko na suportahan ang mga natadang aktibidad kanibalong Festival 2026 sa siyudad de Legazpi. Sobra 11,000 na mga bakanting trabaho pig-ofrecer kan mga job seekers sa ginibong ibalong Festival Grand
Jobs Fair kasunma sa lado nasyonal tensyon sa Minilyab sa primerong aldaw kan budget hearing. Office of the Vice President Disbursing Officer Gina Acosta kinumpirma na sinugo siya ni VP Sara na itao ang 125 million pesos na confidential fund kay Colonel Raymond Dante Lachica. Sa ibang nasyon, Singapore, papanimbagon ang mga nagagamit ng AI para sa online abuse. Business news, presyo kang produktong petrolyo nagitaas sa ikatulong semana kan Agosto. Si sports, Pinay tennis star Alex Ayala suminakat na sa iyang bagong career high sa world number 18 sa WTA live ranking. Health news, tuberculosis curable sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nag-imbitar si Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa mga Legaspeño asin sa publiko na suportaran asin makipagpartisipar sa natatadang aktibidad kanibalong Festival 2026 sa siyudad ni Legazpi. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Ismail na sa Agosto 21 gigibunan mo siya ng ibalong 2026 Coronation Night sa ibalong Centrum for Recreation o ICR sa Bitano kung saan papartisiparan ang 20 o mapartisipar ang 20 kandidata. Sa Agosto 22 naman gigibon ang street dance competition na papartisiparan nin anom na mga contingent. Mantang sa Agosto 3 o 23 ang closing program o ultimong aldaw kan celebration kung saan magiging tampok ang mga Filipino rock bands on December Avenue asin one belong to the zoo. Bago sa event ng Ibalong Festival, syempre abangan pa po ang closing sa petsa 23, ang mutya ng Ibalong sa petsa 21, at syempre ang tigabangan pa kang gabos. Kasama yung top 3 na must see during our Ibalong Festival 2026. Parit namin po niya na mabot na petsa 22. Sobra po sa 11,000 na mga bakanting trabaho ang ipinag-opreser sa mga job seekers kasuhapon sa ibalong festival, job fair na ginibo sa ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Legazpi City Public Employment Service Office o PESO Head Diosdado Rañeses na 54 na local employers asin 5 overseas agencies ang nagpartisipar sa nasabing job fair. Mantang 20 government agencies man ang nagtaon ng libreng serbisyo para sa mga nag-atende sa matender na mga job seeker. Sigon kay Rañeses, naging guest of honor sa aktibidad si Department of Labor and Employment asin Dole Secretary o kaya Dole Secretary Francis Tolentino. Job vacancies po, we have almost 11,500. Wow. Both local and overseas. Dads Rañeses ang pamayokan peso sa Legazpi. Mientras tanto, alarmaryo may dagdag na report hali sa luwa. Giraray, nangangapodan si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na dahil magpararabas nin kuryente sa Aleco. Yan ang pangapodan ng kongresista pagkatapos sa manotoran sa Aleco Management na sa padagos na nagkakausa nin halangkaw na systems loss iyo ang panghabas nin kuryente. Lalo na sa First District Canalbay. Kaya ginarayan na pangapodan ka na kongresista na tabangan na Aleco kung paano maresolveran ang issue na ini. Dahil nagamaliugot man ang Aleco Management, suportaran ka na Gobyerno Nasional sa pagimang ka na Bicol na marehabilitar ang supply ka na kuryente sa Albay. Giraray, ano pangapodan kang kongresista na dahil magpararabas ning kuryente. Alarmaryo, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, mga basura sa mga kanal asin salog, panagos sa nagdadakol, mantang nagapadagos ang dredging kang LGU Legazpi. Karen Ala sa report. Makulog man giraray ang payukan mga taga-city engineering sa dredging sa mga kanal asin salog kan Legazpi dahil iyan sa ding katapusan ng mga basura na nakaturoong digdi
Iyan ang payag ni Mayor Richard Ismail Canligaspi. Katakod kan masugsog na diridring sa mga ini. Kung sa insigun sa alkalde, dakulaon talagang kalaban kan syudad, an kawaran disiplina kan mga tao sa pagparatarapok kan mga basura. Dahil iyan sa nakakaturoong na ini sa mga kaliasin salog. Kung kaya day na nakakatapos ang mga ini kakakaragkag. Dahil sa kuden alion, natural, diit sa nauran, maba sa Ligaspi. Kung kaya nangako si Mayor Ismail na talagang papaigusan niya ang mga taga-city engineering sa pagkaragkag kan mga salog lalo sa mga kali. Yan inadeng basurang bumulusok sa syudad dahil sa kawalan disiplina kan mga tao. Karan ala di CGBS. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Mientras tanto, dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas. Legal na asistensya para sa mga obrerong Bicolano mas pinakusog kan Integrated Bar of the Philippines Albay asin dole sa pagikan Memorandum of Agreement. Angel Mustasa sa report. Labor and Employment kung sa katuyuan kini makapagtaon ni serbisyong legal sa mga obrero sa rehiyon. Ang aktibidad ng pinanginota ni Dole Secretary Francis Tolentino kasabay si Dole Regional Director Attorney Nepomuceno Liano II asin an Integrated Bar of the Philippines sa pagiman kan sa inang Executive Vice President asin Governor for Bicolandia na si Attorney Randall Tabayoyong. Sigun kay Attorney Tabayoyong, sa pagikan na sabing mawas mapapakusog ninda ang mga serbisyong medikal o serbisyong legal sa mga obrero kasabay pa ang mga union pagtatao man ng mga seminars, learning session para man maaraman ang mga isisidong lay, mga derechos asin kung paano mapangatamanan ang mga obrero. Mientras sa sinabi ni Tabayoyong na sa kada chapter ninda igwanin na abilableng abogado para makapagtaon ng legal advice asin tabangan man sa problemang legal ang mga obrero kung kinakaipuhan. Dagdag na bareta, Angel Mustasa, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang Jimmy na salita, may dagdag pang bareta. Paparadakol na ang mga pinapatindugan gobyerno na community college kung sa indang rason na dahil makapagklase ang maski nasa mga hararayong barangay. Ini sa rason na sa mga barangay igwanan mga ipapatindog na mga eskwelahan sa kolehiyo arog sa coastal barangay kan 3rd district kung saan dahilan sa harayon sa sentro o syudad ang nangyayari ang mga tiyos na pamilya ang mga aki dahil na nakakapag-avail na makapag-eskwela. Pikanunsyer ni Gobernador Noel Rosal ang good news na sa barangay Kagmanaba, coastal barangay Kanuwas, tutugdo ka na ni na eskwelahan sa kolehiyo mantang ang Pioduran, sigun man kay Mayor Banji Arandia, dal komunista mapatugdok man ni na community college sa coastal barangay kung sa kulang oportunidad ang mga bagay nene na makapag-ireskwela ang mga nasa hararayong barangay digdi sa tercer distrito kan Albay. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, nasa linyaman mga tugang si Joshua Bino sa dagdag na istorya. Na-record kasod Agosto 17 kana Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang halangkaw naman na volcanic sulfur dioxide o kaya SO2 gas emission dyan sa bunganga kana Bulkan Mayon. Uminabot ini sa 8,393 tons per day. Susog sa record kana naunang dito ng ahensya. Iyon na naman ini na pinakalangkaw na sulfur dioxide emission kan na Bulkan Mayon, record kan na PHIVOLCS, magtuon kan na magbaba ang mga aktibidades kan Bulkan Mayon kan Hulyo 16, 2026 na nag-aabot na sana sa average na 2,532 tons per day. Alagad sa suwat, udma, bigla na naman na kuminig si Bulkan Mayon asin nakapag-record in 8,393 tons per day ni na SO2 o kaya sulfur dioxide emission. Kung kaya katakod kayo ni, yaon man giaray na pangapudan kan sibok sa publiko na maging rikmat asin na permis ng preparado
Sa ngunyan, nasa alert level 2 man giraray ang Bulkan Mayon, ibig sabihin moderate level of unrest. Alagad ini naman na nairisprong paglangkaw sa sulfur dioxide emission, posible na naman na pagbubukas in additional o kaya dagdag na mga aktibidad o pag-alboroto ka na nasabi ng bulkan. Sa advisory kan Tibox na pinalawas kaso banggi, ibag-ingat maggiraray na publiko sa mga posibleng mangyari sa mga masunod na aldaw, partikular na mga volcanic hazards, sharing sa pyroclastic density current o PDC, o mas ligbid sa tuya sa abot na ozone, rockfall, asin na iba pa, kung kaya na patanid, kaya ng 6 kilometer permanent danger zone, sharing man pag-ingat itong mga komunidad na arali sa paanan kan Bulkan Mayon. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGV. Oras Pilipinas, 6:21. Mientras tanto, kasong Graf kontra kay Mayor, malilipot Mayor Sinon Bolante, ibinasura na. Jomar Bien sa detalye. Ibinasura na kan Sandigan Bayan 5th Division ang kasong Graf na pinagahampang ni malilipot Mayor Sinon Bolante sa desisyon na may petsang Agosto 12 ngunya na taon. Sinabi ni Associate Justice Hener Gito na nabayular ang diretsyon ni Mayor Sinon Bolante para sa makaskas na resolusyon sa kaso matapos na di maipaliwanag kan prosekusyon kung nata inabot nin sobra sa 4 na taon ang preliminary investigation asin pag-file giraray kan kaso kontra kay Bolante. Kasabay kay ni pinag-orden naman kan Sandigan Bayan ang paglip kang hold departure order kontra sa nasabing alkalde. Magigirumduman na ang kasong ini nag-ugat sa pagbakal nindaga kan lokal na gobyerno kan malilipot nagagamiton bilang solid waste disposal facility na pinag-aaligar kan mga nagkakusar na daida nag-agi sa tamang proseso. Jomar Bien, DZGB. Mientras tanto, mga tugang oras po sa Pilipinas, 24 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Magbabalik kita sa mga drakulang bareta sa lado nasyonal, makalipas kan mga patalas. GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo.
ginhawa sa paghinga. Sakto talaga! Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pag-itiwala. Kurbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. News Express. GB News Express.
Oras Pilipinas, alas 6:31 na anin pag-aga. Padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa Lado National Hospital Detention o dai pagpapauli sa mga pasyente na may utang pa sa hospital. Dapat siguradohon na naipagbabawal sigon kay Senador Bongo may helang ang tawo, dapat na kaipuhan o day na dapat ining pagpatioson pa. Inang dahilan kung nata nang apudan si Senate Committee on Health Vice Chairman Senador Bongo sa publiko, lalo na sa mga persona dahilan tamahigpit na ipinagbabawal sa hospital o ang pig-apod na hospital detention kung saan pinagdutugutan o dahil pinagtutugutan ang mga pasyente na dahil makalawas sa ospital maski ni dahil pa nagkapagbabayad kansa ng hospital bill. Sigon sa senador, dahil dapat na dahilan ang kawaranin pambayad para sinda ikulong sa ospital ang sarong pasyente. Dagdag pagkainin na bako karaw ang paghelang nin sarong tawo, lalo na sa mga Pilipinong sarong o kaya mga nagtitios sa yung tinawanin doon na matawanin pantay na pagkakataon at sin konderasyon na dahil daw maapektaran ang mga operasyon kan mga ospital. Sa yung tinawanin doon na kinakaipuhan ay pasunod ang sinabi ng ley, may kinaraman sa kontra hospital detention, mantang suportado man kani ang paglusot sa Senado kan Senate Bill 1511 na may katuyuhan na pakusugon ang ley na iyon nagdatao nin mas maigpit asin magabat na padusa sa mga nagbalgar kani. Tinawanin doon kan senador na ang pondo kan gobyerno asin kan banuan ang dapat na ibalik sa sendang mga nasakupan asin kan nagkaipuan na magkaiguan nin marhay na serbisyo medikal. Magkakaigwaponin tensyon o nagkaigwaponin tensyon sa primerong aldaw kan deliberasyon mga tugang may kinaraman sa National Expenditure Program o NAP matapos questionon ninabutas Representative Toby Tiangco kung nata da isinabay sa pre-plenary hearing and budget kan Kamara de Representantes. Sigon kay Tiangco, dai isinabay kan House Committee on Appropriations na pinamamayuhan ni Nueva Ecija Representative Mika Suwansing. Mantang importante ang maraman kan mga tao kung paano ginastos kan Kamara ang sobra sa 27 billion pesos na pundo kan mga ining niya na taon. Kan taon 2025 sa irarom ni dating House Speaker Martin Romualdez o minabot sa 33 billion ang budget kan House of Representatives, mantang 27 billion man kan 2026 asin nagbaba nin 17.63 billion para sa masunod na taon 2027. Inotang sinabi ni Swansing na may mga ahensya kan gobyerno kaibahan ang mga kamara asin senado asin magin ang budget kang state, university and colleges o SUCs sa pre-plenary briefing alagad isasalang man giraray ini sa plenaryo. Digdi na nakisawsaw si Isabela Representative Tony Pet Albano kung saan dapat na paghururunan kan mga ini sa liderato kan Kamara ang suhestyon ni Tiangco mantang dai matraso ang pagpresentar kan economic manager sa national budget. Sinuway man ini ni Deputy Speaker Janet Garin asin pinagrekomendar na paghururunan sa Executive Committee kan Appropriations Committee ang rekomendasyon ni Tiangco na inuyunan man ni Suwansing. Inotro po ni House Committee on Appropriations Chairperson asin Nueva Ecija Representative Mika Suwansing ang mensahe ni Presidente Marcos Jr. na ang propestong 2027 national budget yon bako sa ng financial plan kundi sarong strategic investment para sa mga Pilipino asin sa futuro kang nasyon sa pagpuon kan deliberasyon sa taon 2027 na National Expenditure Program o NAP. Kasunod o kasudma, sinabi ni Suwansing na nangako ang Kamara de Representantes na makipagtabangan sa executive branch para mapunduhan ang mga prioridad ng administrasyon para sa konkretong pagkapakaray sa sektor kang edukasyon, healthcare, trabaho asin iba pang serbisyong namamatian kan mga Pilipino sa oral daw na buhay. Sigon kay Suwansing, nakabase ang propestong 2027 national budget ni Marcos sa people-centered growth for an inclusive and resilient future. Ipinahayag ni Suwansing ang suporta kan Kamara de Representantes sa framework na piglatag kan Development Budget Coordination Committee o DBCC. Ipinag-insistir kang kongresista na ang pinakamahalagang barometro kan budget iyan kung ano ang programa asin appropriations kay na magdadaranin konkretong benepisyo sa ordinaryong mga Pilipino.
ibinulgar mga tugang ni Office of the Vice President o OVP Disbursing Officer Gina Acosta sa Senate Impeachment Court na si Vice Presidente Sara Duterte ang nagsugo sa iya nito kay Colonel Raymond Dante La Chica ang 125 milyon na confidential fund sa iyang pinag-withdraw as in pinag-ingkas sa bangko sa pagkapadagos kan impeachment trial ni Duterte. Hinapot ni Private Prosecutor Attorney Amando Ligutan si Acosta Consisay and Head of Agency na nagsugo sa iya na ito ang 125 milyon na cash kay La Chica. Dating hepe kan Vice Presidential Security and Protection Group. Kinumpirmar man ni Acosta ang nangyari sa pag-withdraw kan bilog na 125 milyon sa Land Bank of the Philippines kan Disyembre 20, 2022 sa sinakabugta kini sa pahalaba na travel bag. Inutang na i-report na ilinuwas kan OBP ang 125 milyon na tig 1 million bundle as in pagdeklarar na nagasto sa laog nin 11 aldaw pon kan Disyembre 21 saggo 31, 2022 kay bahan ang panahon kan Kapaskuhan. Ilinuwas ang pondo apisar ka nakapalaman sa COA, DBM, DILG, GCG, DND Joint Circular number 2015-1 ang cash advance para sa confidential fund na dapat personal na kuahon o gastuson as in account kan official na pigdesignar as in banded na Special Disbursing Officer o SDO. Hinapot man the presiding officer Francis Chis Escudero sa Acosta kung parte kan joint circular ang trabaho kan security officer ka nagresibi as in nagpautob nin confidential fund. Simbag ni Acosta na sila Chica ang may aram dahil ini ang eksperto sa pagpapautob kang confidential operation activities dahil ini ang may access sa pag-abot sa national security. Biglalauman mga tugang na maitaas ang electricity bill kan mga konsumidores sa Luzon, Visayas at Mindanao dahil sa pagitaas kan transmission charge ngunyan Agosto. Sigun sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, nagitaas nin 22.22% ang transmission rate para sa July 2026 billing period gikan sa 1.4767 pasisiring sa 1.7560 kada kilowatt per hour. Panginot na dahilan kay niyon 30.87% na pagitaas sa Ancillary Services Program o charges hali sa 0.7941 pasisiring sa 1.0391 kada kilowatt hour. Piglinaw kang NGCP na wala ining dilihensya sa ancillary services dahil direktang pigpapasa ang mga bayad sa mga service provider as iniba pang magkanigong entity. Ang transmission charge yung bayad sa paghatod ng kuryente dahil o hali sa mga power supplier pasisiring sa distribution utility na pigbabayadan ka National Grid Corporation of the Philippines. Bareta sa ibang nasyon, mga tugang makalipas kan mga patalasta. Magbabalik po kami. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Google
Sorsogon, Serangan, Vera Catanduanes, PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretango dyan mga tugang sa ibang nasyon, duman sa Singapore. Ipapautob kan Singapore ang bagong lay na nagmamaot na proteheran ang mga namanuan kaini kontra sa online sexual abuse kaibahan sa paggamit ng artificial intelligence o AI para gumibolin makadustang retrato na daing permiso. Serarom kan sa indang bagong lay, pinagkokonsiderar na krimen ang pag-ibon in intimate images kaibahan ng AI-generated materials na daing consent. Pwedeng makulong nin sa 2 taon asin pagmultahon. Mas magabat man ang padusa kan minor de edad na daipang 14 anyos na biktima. Pwede man nakasuhan sa Singapore ang mga suspect na nag-groom nin mga minor de edad sa ibang nasyon asin pagkatapos gumibo ng sexual offense kung ang suspect o biktima nagbiyahe gikan sa Singapore bago mangyari ang krimen. Para sa mga biktima wala pang 14 anyos, pwedeng umabot sa 7 taon ang pagkakapreso kung mapapatunayan na nagpag-groom asin nag-abuso sa mga aki sa ibang nasyon. Sigon sa Singapore Ministry of Home Affairs, kamabutan kan lay na mapadali ang implementasyon kan mga lay laban sa online sexual abuse asin mabawasan ang pag-ibon nin pagpapalakop nin AI generated sexual materials. Business news, mga tugang, digdi po sa DCGB Radio. Business news. Business news. Nagitaas po ang presyo kan mga produktong petrolyo sa ikaduwang simana, mga tugang kan Agosto. Sigon sa Department of Energy o DOE, ang presyo kan petrolyo nag-aumento sa mga minasunod na presyo. Ang diesel, 3 pesos 85 sentimos kada litro. Ang gasolina, 2 pesos 49 sentimos kada litro. Ang kerosene, 5 pesos o 1 sentimo kada litro. Mientras tanto, sinabi kan Shell na nagpautob sindakan mga minasunod na presyo efektibo kas bagong alas 6 nin aga. Ang diesel, 3 pesos 90 sentimos kada litro. Ang gasolina, 2 pesos 50 sentimos kada litro. Asin ang kerosene, 5 pesos kada litro. Ipinahayag ni Energy Undersecretary Alessandro Sales ng average inventory nasa 58 dias kan supply kang nasyon. Kung saan ang diesel may 57 aldaw, asin gasolina 55 aldaw na inventory. Sinabi ni Sales na daiman kaipuhan kan gobyerno na magdugang nin inventory level sa bagi kan PNOC dahilan tam presenting supply sufisyente na apisar ka naglalangkaw na presyo kan world market. Nagtutubod man siya na daiman maabot ang sobra sa 10 o 10 pesos kada litro ang maging aumento apisar kan dakulaon na posibilidad na mantinidong halangkaw ang presyo kaini sa masunod na semana. Naabot na ni Philippine Star o Filipina tennis star Ace Alex Ayala ang sa iyang bagong career high na world number 17 sa WTA live rankings na masalangkaw din tulong pwesto sa dati niyang ranggo. Iguan na si Ayala nin 2,100
66 na puntos bago sa iyang debut sa prestihiyosong Cincinnati Open. Naging dala ng pagsakat kan pwesto kan 21 anyos na Pinay tennis sensation sa pagkakabawas nin mga puntos ninda Jasmine Paulini asin Ekaterina Alessandrova gikan sa indang mga nakaaging karir sa Cincinnati asin Monterrey. Base sa live ranking sa nabawasan in 649 puntos ang dating world number 15 na si Paulini, mantang nag-ikaduwasis sa Cincinnati ka nakaaging taon dahilan para magbaba sa number 20 o 2,124 puntos. Mantang nakamtan man ni Iyala ang world number 17 matapos ang sa iyang laban kontra kay Elena Gabriela Ruz. Haramon tadaw mga tugang ang health news kasabay si News Director Mar de la Cruz. Alay po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Tuberculosis is curable. Inal makusog na bisyo ka mga eksperto sa ilang sinabi na dapat aram ang mga sintomas, magpa-test nin atab, asin sunod lang gad ang treatment plan. Mientras sa sinabi man kan World Health Organization o WHO na konta-kontelos ang sa indang health provider kung may sintomas ng arog kan abo, kalintura asin pagbaba kan timbang, naging close contact nin sarong TB patient asin kay bahan sa high-risk group, arog ang mga tao undernourished o may maluyang immune system kabilang ang mga may HIV o may helang na diabetes. Dagdag pa ang mga health tests na kayang kortaron ang TB kay puwansa ng kompleto ng full course kan treatment. Health News from News Base, Sumardila, Daniela. Thank you, Paring Mar, sa mga baretang yan. Mientras tanto, lubang kita kay Alexis Rivibar sa kamugtakan kang panahon. Hali sa Pag-asa. Maray na aga po sa Gabos para sa tuyang weather forecast ngonyang petsa 18 ng Agosto aldaw kang Martes. Ang southwest monsoon or ang paros kang habagat ang padagos na nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Masahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran, masin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa bilog na Bicol region ngunya na aldaw. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa timog sulnupan ang iiral na may katamtaman sagkod sa makusog na pag-alon nin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatay ang maabot ng 25 to 30 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, igwa kitang tigmonitor na duwang low pressure area. Ang saro ay nasa distansyang 1,140 kilometers sa sirangan ng Northern Luzon. So, ining LPA na ito ay may halangkaw na tsansang mabilog at maging saro na bagyo in the next 24 hours. So, saro tapang tigmomonitor itong LPA na nasa 295 kilometers sa west-northwest ng Lawag City sa Ilocos Norte ay may medium chance naman or katamtamang tsansa na maging sarong bagyo na susunod na 24 oras. So ining duwang LPA na ini ang nagpapakusog ng habagat na yun nga po kasalukuyang nakakaapekto sa tuya at expect natin na sa mga susunod na aldaw ay itong habagat pa rin ang magiging prevailing weather system ka. Bali yun po sa tuyang forecast. Tali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruivivar po. Mga tugang iyang panitalyas kan mga darakulang bareta, sinurat mo ni News Director Mar de la Cruz. Katubang po si Jenny Balyeran, Nicole Ann Gloriana, sin Shara Meleron. Siring man, ang report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwan. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ring ring go away.
Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition.
August 23, second Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concierto Pasasalamat. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Smile always! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, balik na po kita sa tuyang programa. Mga tugang, ngunyang pong aldaw na ini. Uy, malipot ang pagkaaga di. Pero ano yan, sabi... Dahil man kita apektado kang nagbibilog na maraot na panahon, mga tugang, pero maglemag para paoran ha. Tausungon yan, mga tugang, ang ubo. Ano? Excuse me, napadokan lugod kita. Usungon yan, mga tugang, ang abo. Ang abo, buda ang iba pa, kalintura, ha? Magparapaura, ha? Mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Ang liver, huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maaritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din sa proteksyon. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Hepatic Protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling tumamalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, DCGB Barret alas 7, susunod na. Di po maghirero, asin day magpara hirisdal, mga tugang tamauran. Standby na, DCGB Barret alas 7, kay Paponsen ng lingkod, asin po Miss Jasmine Balolo. Susunod na. Kapag hanap mo'y karne